Halleluiah. Topa ompihna sungah nuam ei mete guai. Nuam i sa hia? Nuam zungzung ei mete. Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ciat ta hen o. Halleluiah. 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 Tuni-in ah lungkham a hong paite ahi zongin ah, dahna kahna tawh hong pai ahi zongin ah, i om leh Topa in ah lungnopna tawh i lam hong zuansak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in hong ompih peuh leh i lungnuam hi. Amen. Topa in hong tonpih peuh leh i kalsuanna khempeuh ah nopna vive om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah hehpihna hangin i nuntaknate Topa in ah hong kilamdangsak giat ding hi. Halleluiah. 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 Khutbetna tawh i Topa pahtawi ziahziah ni ei. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni-in ah ka lungsim ah ngaihsunsun, a diakdiakin ah, siate le khangno makaite tungah lungdam mahmah ing cih lungdamna thu pulak phapha ing. Kicing lopi mah in tawh amau in ah, Sia Cincin in ah khangno hun ah, hun hong zang in ci ahih ciangin ah, kei zong, thumanna tawh na na sang pai in ah nakpi takin ah ka lungdam. Lawp mahmahna tawh sang pai ing. Halleluiah. Kha Siangtho hong huh ding hi lian hi. Halleluiah. Kei kigin hi leh bel bangmah kei hih theih om lo hi. Amen. Topa Kha Siangtho, huhpa Kha Siangtho nei i hih manin ah i Topa in hong huh ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah, ka gen nop thu pen i bang a kitawng ziahziah ci ni maw in ah. Khangnote la gen nuam, nu le pa la gen nuam in, bang hiam cih leh thubulphuh ding in ah, kei pen ka nuntakna sungah Topa hehpihna hang bekin hih ciang a tung hi mawk ka hih ciangin ah ci-in ah, hih teng munah worship sungah hehpihna thu mah gen nuam ing ci-in ah khentatna khat nei ing. Halleluiah. Topa hong hehpihna hangin ah nuntakna a hoih lo panin ah a hoih ah hong kalsuanpih i Topa ahih manin ah tua thu a tomkim cing gen nuam ing. Hehpihna in ah ka nuntaknate hong sangkhai to semsem in ah hih ciang hong tun ahih lam note tungah zong hong hawmsawn nuam ka hi. Halleluiah. In thulu dingin ah hehpihna ci ni ei, i vekin ah lo gen ni ei. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Halleluiah. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei. Halleluiah. Pasian kammal. Efesa a lian 2 a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, upna in Pasian hehpihna hi. I upna hangin Pasian hehpihna kingah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah um hi giat ai. I up kei leh ngah lo ding. Tua hi ciang Pasian hehpihna pen upna hanga kingah hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih hehpihna hun sungah tu laitakin ah a khawnkhong hi. Tua ahih manin ah nang na up leh Pasian hehpihna na ngah ding hi. Mi khempeuh a dingin ah Pasian hong piak hi. Aman a kammal sungah bang ci, a umte bek ci citciat hi. A um lote pia lo hi. Tua ahih manin ah nu le pate i nuntakna sungah zong tu laitakin ah itna mah bulphuh dingin ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Thukham 10 ah khat in ah kikoih thei hi. Tua in bang hiam cih leh itna bek hi. Itna om lo innkuan ahih leh nopna om lo hi. Bangzah takin ah sum na hau a, bangzah takin na pil zongin ah itna tawh na kalsuan kei vua leh innkuan nopna hong om lo ding hi. Pawlpi ahi zongin ah, kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah itna om kei leh bangmah phattuamna om lo hi. Tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin Pasian in a tapa khat neihsun nang le kei a dingin hong pia in ah, mihing bangin hong piangkhiatsak a, tua in ah mihingte a tankhia ding mihing mah hong piangkhiasak hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi ni. Halleluiah. Titu a lian 2 a neu 12na ah, eite in i lamet a lian Pasian bek hi. Leitung i nuntak sungin ah eite lamet kua hiam cih leh Pasian bek hi. Leitung na dangdangte hi lo hi. I lamet pen in ah Pasian bek hi. Halleluiah. Tua Pasian i liatsakna zahzah in Topa in na nuntakna hong sangkhai hi. Halleluiah. Khatvei America Billy Graham pen interview in ah, bang hangin ah nang hih banga hau na hiam cih question a kidot leh aman bang ci hiam cih leh, Pasian ka zahtak laiteng ke ngei lo ding hing ci. Ken thupi sa ing. Halleluiah. Tua dingin Topan mimal thupha hong pia ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah itna i kikhamsak ding thupi hi. Nupa zong itna i kikhamsak kei leh buaina om hi. Pasian in ah a tate hong it mahmah hi. Tua ahih manin ah piangthak, zani in ah ZCC pawlpi i cell group neihna a pai kha teng bel hampha mahmah na hi ve uh a. Tua sungah Efesa a lian 2 a neu 1 pan a thulu ah bang hiam cih leh sihna panin ah nuntakna hi lian ahi ve. Mate, si nungta ang kian le hang pen si lo hi ve. A bang a mi si lo, taksa si lo, ang Pasian a deihna bang kha ahi ve tua. Kha lamah misi nungta cih pen nam nih a na om gige ahi ve. A beisa hun a ci ahi ve maw, a nungah, a nungah a lian a neu 8na sungah bang na ci hiam cih leh, hih Pasian hehpihna pen eite thalawh zawhna hang hi lo ci. Halleluiah. Ei thalawh zawhna hang hi peuhmah lo. Pasian hong piak khong vilvel. Simsuk lai leng bang ci, eite kisialh nading a thu khat zong om lo. I tut phiuphiau a i kiphasak pian leh man lo ahi ve. Halleluiah. Kisialh nading a thu khat zong om lo. Tua hi ciah Pasian mai-ah a kibang vive hi. Lai Siangtho in bang ci, mihoih le mihoih lote ni tangkhawmsak hi zen ahi ve. Tua ahih manin Pasian hehpihna i ngahna pen en zong bang cih ding, i nuntakna ah si nuntakna thak, tua pen bang i hawmkhiat kul ta. Tua ciah hehpihna pen upna tawh kingah ahih manin ah, tua i up khit tak ciangin ah nuntak thak tawh nungta ding hi ve. Tua pen na lungsim sungah nang i bangci dia na uniform ah mi na kilatsak kul ta hi ve. Tua mah khat veivei ciang ka sungah Jesu om hi ci mawk. Innkuan sungah pau khat a gilo, hei ci, hapsuk pa di, tua dan hi lo. A om taktak leh na sungah Kha in hong uk taktak leh, mete, Kha Siangtho makaihna sungah i om ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua in bang hiam cih leh itna. I tate khawng khat veivei i thu khawng man lo ciah kiheh vat e maw. A yang tu hunah ka ngaihsut ciangin ah US diakdiak pen tate zong itna a kham lo tampi tak om ta hi ve. Nu le pa itna kham nawn lo. Tua ahih manin tuni ka thungen nop pen itna mah gen ni ngei ci-in ah, Pasian hong hehpihna hangah itna. I tate i itna zahzah ni khat ni ciang nang zong na tate in hong bawl ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian in nang hong it a, a tapa khat neihsun hong piak pen, tua pen nang na up a, Topa sungah na nuntak a kipanin ah tua itna pen i hawm theih zahzah i delh ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ding Topa in nang le kei hong deih hi. Pawlpi sung ahi zongin ah, kipawlna khat peuhpeuh ahi zongin ah, kei makaih loh ciang cih khat ahi zong, kei sep loh ciang cih khat pen na pai kei ngeingei leh nang pen tua itna man hi lo ahi ve. Itna na neih taktak leh nang makaih ahi zong makaih lo ahi zong pai hi lel ahi. Tua pen Kha Siangtho, Kha zia, Kha man ahi ve tua. Halleluiah. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I mawhna khempeuh panin ah hong suaktasak hi. Matthai lian, Titu a lian 2 a neu 14 panin ah i mawhna khempeuh panin ah hong suaktasak hi. Tua ahih manin ah tua mawhna khempeuh panah hong suaktasak pen kua hiam cih leh Jesu hi. manin i mawhna kiciaptehna pen Pasian lungtang pan ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah a sisan hangin ah Pasian lungtang ah ama sisan tawh sawpsiang ahih manin ah nang le kei mawhna khempeuh mai vilvel hi. Tua ahih man kisuang peuhmah lo ding. Leitungah na khat peuhpeuh gupkhiatna, Pasian hehpihna, upna na neih khit tak ciangin ah Jesu kei a dingin gumpa le tanpa ci-in na san khit ciangin leitung ci le sa in hong bawkbawk ding ahi ve. Tua pen tanglai in ah gan sisan tawh mawhna kisut mah ta se leh, tu-in ah i Topa Jesu sisan hangin ah i mawhnate hong sawpsiangsak a, tua pen i khangtawn ah a kimang ding thu hi. Tua ahih manin ah leitungah na siat hun zong om mah inteh, tua hunah tuate sung panin ah kisik kik a Topa kiangah pai a, nang hong kiciaptehna, na min hong ciaptehna munah pen cikmah kiphiat nawn lo ding ahi. Tua pen i theih ngeingai ding thupi. Tua ahih manin Hebru a lian 9 a neu 22 ah, si kibua lo-in ah mawhmai lo hi ci. Tua si a bua pen Jesu ahi ve. Tua ahih manin nang le kei mawhna tang dingin ah sisan tawh Topa in ah hong tatsak pen a mai vilvel hi mawk ahi ve. Halleluiah. Lunglengleng nawn lo ding, mate. Maizum dek lo ding. A nungta Pasian ta ka hi ci-in ah na nuntakna uah kiptaka len gige ding. Matthai lian 7 a neu 21na sungah, kei kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh pen Pa kiangah tung kim lo ding ci. Tua sung hoihtak na at le uh cin ah, na en le uh cin, To a cih T a gol vive maw? ZCC zong pa ding ve, Z gol vive. Tuiphum zong pa ding, B gol hi lai ve. A vek a, a gol vive. Topa, Topa ci. Tun eite zong i vek a Topa, Topa ci sam hi veng maw? Tung kim lo ding ci mawk e. A kuate tung ding hi mawk ahi ve. Topa, Topa ci khempeuh vantung tung kim lo ding. Kuate tung ding hiam cih leh, Pasian in a kammal sungah kei hong um mite ci. Halleluiah. Tanglai Farisaite in ah Jesu pen Pasian Tapa, Pa, Tapa, Kha Siangtho um thei gial lo ahih ciang, tua ahih manin ah en zong i up kei a leh pen tung lo ding hi mawk ahi ve. A umte bek tung ding ci hi mawk ahi. Tua ahih manin ah i upna hanga vantungah kitung hi. Tua upna sungah, i nuntakna sungah Pasian in ah hong itna pen nang le kei hi in ah, khat veivei i ngen tak ciangin ah, hih Pasian sungah piangthak khin i hih tak cianga, pawlkhatte in ah gamtatna, hoihna khawng kisam nawn kei, inn lamah maw, tua pen kizang mun mahmah, bang i sem zonga vangam tung veve ding. En a man mah sa, en Lai Siangtho sim lo cia maw? A yang sim taktak le zani a cell group a paiten thei ding ahi ve ua. Efesa a lian 2 a neu 10na en le hang. Koi sim ni, a kikhem khawng kisa ni na sim pak ni maw? I sim ciatciat kei le tuate pen a kikhem khawng kisa thei ahih cianga, lawmpa, Pa Khup bel a gengen a mawk ciakciak hi maw khawng ci kha leu cin. Tua ahih cianga kimuan lohna lai kei, en pak ni mate. Efesa a lian 2 a neu 10na. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna bang cia? Gamtat hoih ci mawk. Pasian tawh i kipawl khit ciang gamtat hoih. Tua gamtatna pa tawh vantung a kitung hi lo. Upna hanga a kitung. I kipawl khit ciang gamtat hoih, gamta ding. A sensen a pai. Kahlei khat sik, a tung sik nuam pah cih dan hi lo. Tua hi ciang Pasian kammal pen deih taka ngaihsun ding, lungngai ding e. Sim zalzal, inn lamah, bang ei a, Kawl tadensa sim dan khawng i sim zalzal le piang vet lo ai ve. Tua dan lo a mal a mal a khil to gekgek ding. Tua ding ai ve. Gamtat hoih a gamta dingte hi mawk ai ve. Pasian ta ka hi ei ci phek cih dan khawng pha lo maw. Koih i pianthakna hi lam koih pak ni cih dan pha lo. Halleluiah. Tua dingah Topa na lungsim pen bang ei a, Pasian ta na hih khit ciangah pen, Lai Siangtho sungah guai i ci teitei Sam zong ci a za ngei ei om hia? Leitung ci le sa hi lai sa mite a ci a za ngei ei om hia? Kei za ngei mun mahmah ka hi ve. Pasian ta hi leh cih bang Lai Siangtho sungah ci le sa tawh nungta lai sa mite cih bang om lo. Mete, a Pasian kammal in bang ci ei a, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hang hi lo, note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisial nading a thu om lo hi. Hih a neu 7na ah Khrist Jesu tawh, Khrist Jesu tungtawnin a hong lah ama hehpihna le a hong itna bangzah takin lian lamdang ahi hiam ci-in ah a hong tung ding hunah a hong lah tawntung theih nadingin hih bangin ah a hong thokhawmsak ahi hi. Hih sungah thokhawm hi mawk ai ve. Jesu tawh thokhawm. Tua i thawhna pen bangci? Jesu zia i nuntak ding hi ta ai ve. Jesu sung, Jesu tawh hingkhawm maw, hingkhawm lo, tua hi ziau ai ve. Tua ciangin ah Pasian in ah ei ama tate pen mi mawkmawk ding hong koih hi lo e. Thessalonika a lian 17, a neu 11na sungah, tua sungah bang na gen hiam cih leh, Thessalonika khua mite sangin Berean khua mite bang ci a, mipi lungsim nei zaw hi ci. Ei pen nguai mipi lungsim a ut teng kuate khut lam dih ni, mipi lungsim. Zia lai-ah, kei a dih ah U Khai Lek hi lian ai ve. Bang hiam cih leh amah Columbus kei sang tung masa zaw hi cia. Kei sangah upa sem masa zaw hi lai ve. Tua hi cia ka u hi mawk ai ve. Mete, na pen a munmunah zahtak theih ding thupi e. Ai na, kei sang a kum tawm zaw ai a ken u ci bang hang amah US tung masa, kei sang khua mu masa zaw suak ai cia maw. Tua hi ve. Tua hi ciangah pen i nuntakna sungah mipi lungsim i cih tua hi. Pasian kammal pen sim ding hanga nuntakpih ding hi hang. Halleluiah. Simsim in ah mumel om lo. Kei bang biakinn ka pai sawt taktak ai ve. Ai hang Pasian thu gen thei mahmah lo ve. Bang hang gen thei? Mi zak bek tawh nungta e. Tua ciang bang Pasian thu gen ding khawng hong kisawlsawl le zong lau pong mawk e. Tua pen bang hang? Ka sungah Pasian kammal om lo e. Tua hang na hi. Paul in bang ci a, note Pasian thu sungah na khangto un ci. Peter nihna a lian 1 a neu 4na sungah bang na ci hiam cih leh, sim pahpah ni mete huai. A kimawk gengen khawng san uh cina. Peter nihna a lian 1 a neu 5 pan sim ni maw? I mu leh, hih thu hangin na upna ban uhah gamtat hoihna na behlap unla, Na gamtat hoihna uh bang cia thutheihna tawh na behlap un. Na thutheihna uh bang cia pumpi ki-ukzawhna uh tawh na behlap un. Na pumpi ki-ukzawhna uh bangci thuakzawh hatna tawh na behlap un. Na thuakzawh hatna uh bang cia Pasian deihna bangin gamtatna tawh na behlap unla. A neu sagihna, Pasian deihna bangin na gamtatna uh bang cia sanggam ki-itna tawh na behlap un. Na sanggam ki-itna uh bangci itna thukpi tawh na behlap zawh nadingun bangci na hanciam un. Ei, i hanciamna lehlam lehlam hanciam. Ei hanciamna bang mawtaw khawng lei ding, mi sangah inn hoih nono lam ding. Tuate pawl Lai Siangtho in ci lo. Hanciam un a cih hite hi ve. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Hih neih leh lamte khawng maw, si lecin na nusiat ding e. Itna pen na ken ding ahi ve. Na thutheihna zong ni Mali ka pai dinga ka pu Nang Kap in ah pilna pen thupi mahmah hi vaw ci ngenngen e. Tua leh kei zong ngaingai in ah bang hong ci hiam cih leh ka pu in ah pilna maw, i paipaina ah puakpuak kul lo, hih sungah pua ziau ci. Sum pen puak kei kul ahih cianga tam nei leng gik tektek maw. Amah lai hi ven. Tua ciah lauhuai lai e. Pil lecin nang pen na sungah hi, a sungah hi cia na paipaina kizang thei ziau e. Tangzang takah pai tua hi ve. Pasian in ah pilna i cih tua a thupitna tun hong gen nuam kai ve khangnote. Pilna min hong guksak thei lo. Neih le lam min zan khat thu ah na inn na lo zong kang thei. Na pilna kuaman hong guksak thei lo. Pilna i a manphatna tua hong gen pak kai ve. Bonus hong pia hampha mahmah uh ci. Halleluiah. Na lungdam lo khut na beng ve ua. Praise the Lord. Ka lai sai. In tua ahih manin ah i nuntakna sungah ei i focus bang hiam mate? En a bang thupi sa i hiam? Tua tawh mi khat na et cianga a mel tawh en lo ding. Khatna ah hih nu hih pa pen bang tawh kizom hiam cih na et ding uh ei ve. Leitung ci le sa lam a pai pian le bel gen kei ni in ah Pasian tawh a kizom mi pen ni khat ni ciang Topa in ah kem veve. Halleluiah. Tun nungakte bang pasal zon dan hong ngen lai dih kai ve. Pasal zong, zong in ah gentehna bang, sum nei pian khawng, kithosak pian khawng zong, tuate khawng i zon le bel kizong khial thei e. Ang Pasian tawh kizom maw kizom lo cih pen zong kiukiau ding hi se. Halleluiah. Tua hi le pen ni khat ni ciang Topa in ah na inn sung nang hong makaih ding, nang hong lamlak ding hi mawk ai. Topa tawh a tonkhawm mi limlim pen mi mawkmawk hi lo ai ve. Tua ahih manin ah tua zong bonus hong pia leuleu kai ve. Halleluiah. In tua ahih manin ah Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ngiat a, khangnote hi cia tuni bel khangnote zong gen zel ding e. Tua ahih manin nu le pa zong om ahih cia nu le pa zong gen zel. Tua ciangah itna thu ah bang ci a, i Pasian in ah itna thu hanciam un. Hih Peter nihna a lian 1 a neu 5 panin ah 8 ciang mate nuntakpih leng zong a hoih hi ta hi ve. Tua ciah tuni-ah i kigenna thu tampi khong gen a ciapteh mel lo sang maw, mal nih mal thum khong tua tawh nuntakpih ziau leng lem mahmah e. Gen zuai mu mel om lo in ah ciapteh ding zong a ciat la leng lak ding mel om lo, tua pen ei a pan a mawk nai. Tua manin Pasian kammal pen nuntakpih ding bangci hia? Na gamtat hoihna behlap un ci hi. Tun bang i kisin ding hi ta hi ve. Kei zong hoih lo, kisin toto ding e. Nisim a maw, lungduaina cih khawng, thuak zawhatna cih khawng kisin ding e. Inn papi penpen, inn nupi penpen heh baih mawk hi ci, i tate bel a bangci heh lo ding e na. Kei bang tuteng tua bekbek tawh in, nidanga ka hai ngamtatnate pek kising mahmah e. In tua hi ciangah Pasian kammal inah behlap un ci hi. I tate khawng pen ei deih bangah a pian loh tak ciah ei heh nuam pah e. Ei zong a thumangpi lai lo hi ciah maw. I neu lai khawng a phe lua kisa mete. Ei kithei lo i tate khawng pen a hoih di deih kei piang lo e. In tua khawng ka sungah lut kik ahih ciah tun pen kidop theih zah kidawm e. Tua hi ve i Khristian nuntakna khantohna lamah. Tua ciah tate khawng pen khat veivei innsung khawngah van khawng siasak leh pen hap mang mete. Tawng mang inah khat veivei ciang i ngaihsut hih vante zong i tate a it lo zo tawh kibang. Aina vante bel na kilei thei lele. Mihing om peuh le na a piang hi lele. Mete, hih Pasian tate cih khawng ei bawl theih, ei deih hun a piansak hi lopi. Pasian hong piansak ahih ciah dawm zaw ding e. Mailam a lei kik ni ei, ang bawl nawn ken, a hang gen ding e. Hapsuk pah malam hi ciah maw. Tua pen kei a kipan kidop to ding. Amen. Tua khit ciang khat hong ngen nuam lai ing. Ei nu le pate pen inn lam pan khang e. Khang ih cianga buhcim bek tawh zong senpi ci ni. Tua ciangah ei sang khawng kai i tate maw amau hih lai-ah mihau, mipil, misiam lakah sang kah uh ahi ve. Khat veivei ciang lai khawng a mat khawng a hoih loh ciang en tawngawp kha zel e. Kei bang maw kisik mahmah kai ve. Tun ka ngaihsut cianginah amau sangin pan thanemsa hong ciah hi mawk ahi ve. Hong ciah ahi cianga en tha i piak theih ding thupi ahi ve. Tua ciangah tuhunah pen khangno tampi tak paikhial i cih tua ahi ve. Nu le pa kiang pan itna la kham lo. Inn ciah le la kitawng, munkhat pai le la mi ban lo. Tua ciah paikhialhna pen baih mahmah e. Tua pan inn pana pen en itna mah mete hoih taka i khah ding thupi ahi ve. Tua pen Pasian tate zia ahi ve. Tua na dangte pen thupi lo hi lo, thupi mah hi. Ahi zonginah Jesu in, Pasian inah nang hong itna ngaihsun leng, nang na tate bangci Jesu Pasian inah hong muh banginah na tate na mu hiam? Midangte zong na mu thei hiam? Tua ciang na miatma na muh theih kei le na miatma laih lel ding e. Tua laih theihna pen hih pan ahi ve. Ei le ei ahi ve. Lungsim nam nih pai ahi ve. A sia le a pha hi den kei. Gentehna bang, Sia Cincin bang ken aman hong huh zel ahih ciang, lungdam ei maw sia ka cih ding pen bang ci ziau leng a man e, amah zong lungdam e. La ci nuam kelkal lo, bangmah la thei lo ka hih cianga tua teng lem lo e maw. Tua lungsim pen hoih vet lo ahi ve. Tua ahih manin ei sang a u zawte u ci lel ding e. Ei sanga a nau zawte boih ci lel ding e. Ei sanga a siam zaw ahih leh zong a neu hang sia ci lel ding e. Ei Zomite pen ei sang siam zaw inah, neu inah, sia zong ci nuam vet lo e. A bangmah la thei tuan lo hi lai. Tua ahi ve ei Zomite ei khanto thei lo na. Tua ahih manin Pasian kammal inah phuakzawhna ahi zonginah gamtat hoihnate zong na behlap to un ci ahih maninah a thakinah tuan. Tua cianginah Thessalonica, Sawltak a lian 17 a neu 10 ah mipi lungsim nei Pasian kammal hoih taka sim ding hi. Berean khuamite bangzah takinah mipi lungsim nei hiam cihleh Paul thugente hoih takin ngai inah Lai Siangtho tawh taih uh hi ci. Ei bel kingen, thukim pian uh e, amen ci. Inah maisak manta. Kidong kik leh saya tatau hi lian. Aina thei nawn lo hi ven. Sudah lupa. Mangngilh mang ta hi lian. Bang ei a thaman bang om em? Mal khat mal nih bek ciahpih ding em ete. Tun bang ei teng bang mal khat ni khat biakinn i kikhop ciang mal khat ciahpih leng kha khat in ah mal bangzah i tam uh? Mal li ei ve. Sani ni zong om lai. Mal giat. Kha khat ah mal giat. Kha nih ah bang mal 16. Tua mal 16 thei lecin sermon khat a thei hi ta na hi ve. Tu dongah sermon ngen ve lau kei cia. Ka ciamteh lo hi ve a en. Hilang hilang. Summa hilang aw. Kigengen ciah bilang khat a zah khat lamah pusuak zel aih cianga. I lai-ah tara simpan lai e. Simpan ding e, iah seng ziahziah ding e. Tua dinga Topan deih ahi ve. Halleluiah. Tua dinga thupi ahi ve. Tua hi cianginah Matthai lian 5 a neu 20na sungah Pa deihna banginah bangci gamtat ding ci. Hih sungah hehpihna pen Farisai tenah Pasian Tapa Jesu a up theih giat loh tua hi ve. Vantung ka tun theih nading uh ah Pa deihna bang bangci gamtat ding. A dotdan a question nangawn thei lo e amah maw. Thei lo ahih cianga a nunungah Topa Jesu in bang ci a, ken kong cihna mete kei hong um le uh cin ci zel. Upna hi ve vantung tun nading. Kei hong um un tua leh na tung ding. Amah um thei giat lo e. Tua manin hih khawngah i gengen a um thei lo zong om lai ding ve. Kei hong um un. Jesu in ah tua na ci ahi ve. Jesu pen um thei giat lo ahih ciang Pa deihna bangin ah bangci gamtat ding hiam Farisai ten a na dong. Johan a lian 6 a neu 28 ah Pasian ka lungkimsak nading bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci dongsuk lai hi. Lungkimsak nadingin ah upna hi ziau hi ve. Hebru a lian 11 a neu 1 ah upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak lo hi ci. Phatna ci lo hi. Piakna zong ci lo hi. Upna bek hi. Halleluiah. Tua Topan thupha hong pia ta hen. Upna bek tawh Pasian kilungkimsak hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah amah i upna zahzah a Topan nang tungah na hong sem ding hi. Tua ahih manin ah na lamdang tampi bawl khin hi. Nang tungah zong bawl lai ding hi mawk ahi ve. Ka gen ding tampi om lai in ah khawl phot ning a cih tua ahi ve. Gen ding tampi nei lai ing ci a Pasian. Topa Jesu in ah. Tua hi ciang nang tungtawn a Topan na lamdang hong piangsak ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah ciat khat hi ziau maw. Pasian hong ompih peuh leh tu laitak a lai a hat lote zong lungkia lo ding. Pasian mun khat lam teitei pan a hong vik ziau leh nang a ding a na khantawn a a senpi lel hi ve. Pilna i neih loh hang zong pil mahmah napi in a kizang thei lo zong om hi. Ai a pil khempeuh zong kizang thei khin lo tuan lo maw, a kizang thei zong om. Tua ciang hau mahmah napi in a hauhna zang thei lo zong om hi. In Pasian thu sungah citak takin na om nak leh na khut siam khat tawh Topan nang hong zang ding hi ve. Mete. Topan na nuntakna pen a lamdang tak kammal khat tawh hong heisak ziau thei ahi ve. Halleluiah. Lungkia peuhmah lo ding. Tua ka gen nopna in bang hiam cih leh hih mei a bawlpa Edison a sangkah lai hai mahmah ci ei aw. Lai hai cih taka hai kei dan mahmah. Kei zong tan khat kum li a sim kai ve. Ka gen nop het lo hang maw. Kahkah pung i lawmte paipai hi ven ei a i omna munah. Ahi hang a sawtna ciang bel kipumlot ngah mangte hi vaw. Kum 4 taktak ciang maw. Malaysia kam lai, Zo lai zong at thei lo. Hih lai zong a siam hi tuan lo. Ang Topa na deihna khat ni. Tua kawma kisin toto inah, mi laikhak khawng en inah, tua khawng tawh kei ka laigelh khawng etkak i a man loh lam bel thei lo. Ang tua bang zum tuan lo. Kei zum leng pen ka siam lohna a zumpih kai ve. Pawlkhatte siam lo lai, zum lailai cia theih hak di bia hamsa. Kei siam lo inah zum lo kai cia lemlem lele. Hih bangbang a om ding thupi e maw? Tua pen thupi mahmah hi ve. I siam lo lai, zum lai leng bang ciang thei ding meta. Tua hi cianga meibawlpa pen a sang kah lai-ah laihai mahmah hi ci. A sang siamahten laihai lua inah a inn a kha inah a nu kiangah bang ci hiam cih leh, na tapa pen laihai mahmah hi, sang kahsak nawn kei in ci. A tapa inah siamahte inah a nu a gen pen bang gen hiam cih a man thei. A gen lian kammal a tel lo hanga thu gen hi cih a man tel. A nu inah bang ci hiam cih leh, a tapa in a dot kik tak cianga a nu in dawnna pen ken thupi sa e. Ka ta aw, na sang siamahten nang pen laipil mahmah hi. Sim ding om nawn lo hi, cih tawh dawng kiau se ve. Tua pen hih inah Pasian, Pasian itna taktak tel ei maw a ci kai ve ken. Tua ciangah tun mei pen ama bawl, ama i santat pen 24 hour tang. Midangte minute nai 10 bek tang ahi ve. Tua pa Pasian inah hun a sak cianga mihau mahmah khat in thei ahih cianga nang a vanteng a bawl bek si in a sum bei khempeuh ken hong thauh pan ning ci lel ahi ve. Halleluiah. Tua hi a Pasian inah pilna khat hong pia khek leh nang a ding inah a lem hi lel e. Tua ciah Pasian mai-ah kiniamkhiat taka Pasian mai i zon ding thupi ahi ve. Halleluiah. Na hih theihna khat Topa inah hong zang ziau thei. Praise the Lord. Mosi te khawng mete na ciangkhut khat tawh lamdang taka a hih ziau ahi ve. Tua dan ahi ve. Ei bel ei deihna lam mete. Mi pen Pasian inah talent a tuam tek ding ang bawl ahi ve. Ahi zongin ken kei talent khat no hong hawm thawh leng pen kei a man lo zaw kai ve. Pasian in mi khempeuh tungah talent a tuamtuam pia ci ahi ve. Tua hi ciangah i talent pen kei talent no zong dem zo tuan lo. No talent ken zong dem zo tuan lo. An huante bang kei bang an huan sak le man lian e maw. Tuan an huan siamte amah bawl meme a lim mahmah e. Ci dan e, khat le khat kithupitna. Tua hi ciah Pasian kammal inah ama i Pasian i bawlsa mi vive i cianga tua sungah khat le khat mete kithupitna, kithupitsakna. Tua dingah Topa in deih. Tua pen i Christian life mete i nuntakna i zat den ding thupi. Halleluiah. Praise the Lord. Thungen zote ngen ding, lasa zote sasa ding. Tua teng gawm tuah ciang pawlpi sung i cih khawng zong Hebrew pau ah banga ekenosen mete pawlpi. Tua hi maninah i fellowship na mete thu-um mite ki fellowship na pen hong nuamto panpan ding ahi ve. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen aw. Matthai a lian 7 a neu 13na, kong kawcik bek tawnin lut un. Hi mawk ahi ve. Tuate pawl pen hamsa mahmah, kong kawcik cih ciang mete. Tua dena i gengente ahi ve. Khat tungah lungdam ei i cih khawng pen sungah thei mah in a ci nuam lo teltalte pawl mete. Nong Pasian kammal ah mi nop, mipi nop saksakna khawngah zong Pasian a om zong hi tuan lo e. Mi tampi kikaihkhopna zong maw. Tua hi cianga Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo. Lai Siangtho in bang ci cih pen authority ah i zat ding tua thupi. Halleluiah. Johan a lian 10 a neu 9na sungah kei kongpi ka hi hi. Keimah tawh a tonkhawm a ut ut un sungtum in ah pusuak ding hi. Pasian pen kongpi hisak ding. Halleluiah. Inah zong sawt pian ta in. Johan a lian 10 a neu 10na. Gutate pen bang ci a, a gu dih bek. Mi khialhna a en en dih bek. Mete. Gutate khawng i hih khak lo dih, kei a kipan kidop dih. Mi khat i khialhna bangteng ciah tua laitak pen i kawk theih lianlianna pen zong mete. Tua zong pen Pasian ta hileh i hih loh koi lamah tua ei teel ding hi ciau hi. Hamsa vet lo mete. In tua hinah. Gutate pen amau a ut gu ding beka bangci dia a lungsim uh a omsa hi mawk ahi ve. Tua Pasian in ah a tate bangci, kei ka hih leh tuute bangci a, a nungta maimai ding ci lo. Kha, nungta maimai ding. Bangci a, a nungta maimai ding hi lo ci ahi ve. Pasian kammal in maimai ci in khiatna nei mahmah. Nungta menmen ci lo maw. Nungta maimai ding hi lo. Tua pen bang phawk hiam cih leh, Pasian thu sungah i zungthuk i khak toto ding thupi sa e. Mete. A maimai ding Topa nang le keng deih lo ahi ve. Pasian kammal sim ding hoih sa mah veng, a hang cih ciang bel sim loh lam seh sawm suah seh giat a leng phei ta, a hang pai ve. A hang bel maw hi ta hi cia bang. Tua hi ve. Nang bang thupisak na hiam? Pasian kammal na thupisak, tua na thupisakna zah nang pen Pasian in a maimai dinga Topa nong koih lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding ahi ve Topa kammal. Tua ciangah Satan le Kha Siangtho pen a kilai den ahi ve i lungsim sungah. Tua ciang Pasian in zong na lungsim pen bang, hih sungah pen mihingte ngaihsutna pen a sia hi tawntung ci ahi ve. A Lai Siangtho sungah om ahi. Ka mawk gengen hi lo ahi. Tua ciang hih pen nang pen Pasian ta na hih ciang, Pasian hehpihna, Pasian sungah na om tak ciangin ah tua Kha Siangtho makaihna pen na ki-uksak ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni in ah hih hehpihna sungah nang le kei in ah hehpihna mete mi tungah bangzah itna pen i delhdelh dingin ah tua a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah itna neite bangci a, a lungduai in ah migi hi. Sim suksuk leng bang, a kilawm lo in zong gamta lo hi. Zong heh pahpah hi ci lo ahi ve. Heh pakpak lo hi. Mite mawhna bangci a, ciamteh lo. Zong kisa thei lo hi. Hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mihing hi veng, ci le sa tawh om lai hi veng cih pen i zat het loh ding mete. Lai Siangtho sungah zong om lian lo ahih teh maw. In tua ahih man Pasian in a tate ama sungah nungta in amah tawh tho khin, Jesu sungah nungta khin i hih manin ah i behlap tohtoh ding le ama thu sungah zungthuk kha a, i innkuan sungah mete itna kikhah a, khat le khat mete i tate tungah itna i khah semsem ding tua a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Pasian in hong hehpih manin ah nang le kei in vantung i tun mah bangin Pasian ta hi khin i hih ciangin ah i nuntakna ah mete itna mah khahkhia in ah pawlpi sung ahi zongin ah, i kipawlna ahi zongin, i nasepna ahi zongin ah mete i khah semsem ding. Tua hi nak leh hih nu hih pa Pasian tanu tapa hi ei cinah nang gen kul lo a minteh ci pang ding ahi ve. Halleluiah. Tua dinginah Pasian in mimal kim thupha hong pia henla, sangkah naupangte zong na sangkahna mun vuah itna mah khah ding hi uh teh. Lai Siangtho in na galte na mudah un ci lo hi. Na galte un na it un ci hi. Nong bawlsiate thu na ngetsak un ci ahi ve. En hong bawlsiate thuh kik sawm e. Lehkaih den mata. Tua ahih maninah i nuntakna Pasian kammal in ci ahih cianginah, aw, Lai Siangtho pen kikhel thei lo inah nang kikhel thei hi mawk ahi ve. Lai Siangtho a kikhel thei dia, kikhel thei lo ahi ve. Ei i kikhel ding kisam hi. Tua ahih maninah kei ka pianpih hi ve aw cih bang khawng om lo. Ka neu a kipan kei maw lai a pil lo cinam hi bang cih khawng peuhmah lo. Tua bang lungsim pen hoih lo. Mete. Topa inah a pil lote a pilsak hi a, a cim lote a cimsak. Worship khawng lai sasa ve mete. Na khempeuh piang thei hi. I sak banga up ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah khangnote tu-inah thasan ding. Pasian kammal sungah zong zungthuk kha giat ding. Ni khatinah Pasian kammal mal khat mal nih tan sim leucin, kum khat sim leucinah, kum kik ciang Pasian kammal pen na sung vuah hong om dingah hong phulkhia nuam ding ahi ve. Tua dingah Pasian nang le kei hong deih hi. En pen khum vet lo hi ciam mete. Ka gen ding thei kei veng aw, bang thei mah ding mete. A khum a khum giat lo ve. Tua ahih cianga pen Topa thu sungah zungthuk i khak nop taktak leh ama kammal pen la zong bang ci, ut peuh lawmtenah i utna khatah kitung e maw. I painopna peuhah kipai ve. E mana nang na hun piak bang ni khatinah nai lang beek ahi zonginah pia in mete. Tua pen thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ni khat ni cianginah Pasian mizatnu, Pasian mizatpa i suahnop leh tua kipan, kipan giatgiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal pen a veka zong sim sawm tuan lo ding. I ngaihsut a thungetna tawh ki-ap giat dinginah ciamteh vilvel ding e tua kammal. Tua hi cianga Jeremiah lian 33 a neu 3-na, kei nong sap leh kong dawng kik ding hi. Na theih ngei nai lo a ki-imcip ci ve mah. Pasian thu sungah a ki-imcip thu tam mahmah lai. Mi theih lo khat nang thei ziau lecin nang pen mi lian napi hi lel e. Aina, a om ngei nai lo khat hong omsak thei Pasian hi mawk ai ve. Tua thusim pen Topan nei e. Tua Facebook bawlbawlte khawng zong a mi bawl mah amau Pasian inah theihna pia ziau ahih cianga, mete, a mi lianna a suak hi lel e. Tua ciang hih khuak pen a bawlpa Pasian ahi ve. In ngam mahmah lai ni. Ka gen nop phul kei. Daniel te lawmta hong ngen bang hi tawpna dingin maw. Hih mun santakah bang hiam cih, a gualzo Jesu galkap hoih. A gualzo Jesu galkap hoih. Timote nihna a lian 2 a neu 3 pan 4 sungah, Khrist Jesu galkap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na thuak in. Galkap a sem lai mipa in ama tungah a om bupa a lungkimsak nadingin na sem ahih manin tualsung mite nasep tawh thuahkhawm lo hi ci. Thuahkhawm ci lo ahi ve. Leitung na le Pasian na pen thuahkhawm lo ding. Lai Siangtho sim kawmkawm in ah, game khawm mekmawk kawmkawm cih bang ngah lo met. Tua dah na hih leh na lungsim ah cikmah teng ngei lo ding. Tua ahih manin ah a gualzo mi nu mi pa na hih theih nadingin ah thuahkhawm lo dingin ah tattat a hun khenkhia giat ding na hi ve. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Daniel a lian 1 a neu 8 panin ah 21 sungah, Daniel in kumpi inn sungah an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin lungsim khensak hi ci. Ashpenaz in ah Daniel tungah bang ci hiam cih leh, khangno dangte bang banzo lo, banzo kei kha leh kha nuteh hong kithat ding ka lau hi, a ci hi. Daniel zong Ashpenaz a dang thumte kiangah bang ci hiam cih leh, ni 10 sung hong ze-et in, anteh bek hong nesak inla, tui bek hong dawnsak inla, kumpi an a ne khangnote tawh hong etkak in, na muh bangbangin ah thu hong khen in ci. Ni 10 a cin ciangin ah amaute pen kumpi an a nete sangin ah a ci dam zaw uh ci, a ci zong hoih zaw ci lai. An lim nek man a ci hoih zong hi tuan lo hi ve. Mate. An lim nek man a hoih hi leh, ya Daniel hoih zaw dia, aman anteh bek ne ci. Kumpi an nete sangin ah cidam zaw uh a, a ci a sa uh zong hoih zaw uh hi ci. Tua pen bang hiam? Nebuchadnezzar kumpipa khi a mang gen ding. Nang na mang gen pel lo a lo. Ya Sia Cin Cin kiang. Ken ah, Sia Cin, ka mang gen sin a. Aman bang, a hai na hiam ci dih. Ai na. Tua ken la, a ka mang la gen lo, a khiatna hong ngen in ci pongmawk leng mate. Lem lo e, leitung ci le sa lam pan. A Daniel te lawmta pen kumpipa in ah a mang gen in ci a ngen mawk ahih ciang a, tua le ni 10 sung hong ze-et phot in. Tua kikal pen Topa tawh kinak ho mahmah ding. Aman a nuntakna bang ci, Pasian tawh nuamtak le Pasian tawh hoihtak a kiho theih nadingin ah a duhduh ne ci na ci lo ahi ve. A pumpi thanghuaisak lo hi ci. Thanghuaisak lo. A duhduh hel lo. A lian 1, a neu 17, Pasian in tua khangno lite lai theihsiamna pia hi. Thuthuk a pia hi. A neu 20na, kumpipa in bangbang thuhaksa nono a dot hangin, hih mi lite pen amau gam sung khempeuh ah a mitphial siamte le aisan theite khempeuh sangin a zah sawmin ci lai. Aisan thei mitphial siamte sangin a gam vom a zah sawmin bang ci a, siam zaw hi ci maw. Halleluiah. Topan tua thuthukte hong pia thei ahi ve nang le kei zong. Tu laitakin khangnote aw, lai thei keng, tel keng, cik se kei un. Pasian mai-ah kidawh lian leu cin, Topan na khuak pen hong pilsak ding hi ziau. Halleluiah. Topan pilna a pia thei pa hi ve. Na nuntakna Topa adingin na piak zahzah, na kiluina zahzah, Topa in ah midangte sangin a zah sawm a theihna hong pia ding hi. Tua pen bang, Kha Siangtho in ah khuak pilna hong pia thei cih Daniel te lawmta tungtawnin kimu thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khangnote, nu le pate zongin i tate pil nading, ei mahmah zong Topa sungah ka theih loh tam lua ci lo ding hi. Topa sungah, Topa mai-ah kidawh in ah, Topa mai-ah ngen in ah, Pasian maipha i zon teuteu nak leh Topan thuthuk pilnate hong guan ding hi cih tua tuni in ah hih teng tawh a kihanthawn hi ni in ah, i genna khempeuh Topa in ah kei a kipan note khempeuh tungah hong phungvuh giat hen la, a zang siam dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam mahmah ei.